Tuni khu L. Lemphai Wakan Hupi Assembly ding ni hin. Tahi arrange thupi tah kigong a tuni khu ahi. Gal kipatna pat a kum 3 lhin ni. Ningkum kum masanga chu assembly a suhsah um theilou ahi phat na hi. Tuni khu hi khumi numei pasal a bonchakei a jao ding nilhah le hin ngailut ankong jong akisem in, ankong jong kisoh khom ding ti hi hetsahna ahi. Chi arrange hi. Tuni arrange kibolna Hupi meeting a dinga ahin, tu inpi te in ahin, ivet le in jong hi lungset set, lunghel hel a um in ahi. Akemo jong ti hon asei jou kei tan. Tuni Hupi meeting, Hupi assembly umna dinga inpi te leitol a tahi semeina kisunga assembly thupi tah nasatah a hi kibol gu ahi ti chu. Tuni khosung mi khopam, gampam ma um ho assembly a hung jao theilou ding ho mu dinga kan bol ahi. Chi hi, chi hi. Ang chel lang hi in. Lang sai hi mipi ho, khomi te ho touna ding. Touna hung lhom jong le phat dungjuia hi dobe ding kiti hi. Chan chu hitan te le. Mun chom chom a um, Lamka lang um ho ahin, Kangpokpi lang um ho, khosunga umlou ho jong an del so so vin, jani chu hung lhung gam uvin, tu jingkah hung lhung jong aum in. Amaho chunga kipa thu isei uvin ahi. Tahi Hupi assembly khohsahna ngailutna jal a mun chom chom a um hijongle an del lut uva, tuni kho meeting a assembly a hung jao thei ding jeh uvin. Lamka lang a pat a hung ho ahin, Kangpokpi lang a pat a hung ho ahin. Chung cheh uva kipa thu kisei in ahi, VA in. Chan chu hitan te le. Le khosung jong namu nom mai thei u hen, khosung jong khat vei navetsah ding kati. CC Hall hi in, chi hi. Thamang te in, Longkei in hi in. Lang hita khosung lang hi in. Khosung khuna gei la kache jou tapon, la pan hung gal kap jing kati. Khosung kum 3 val lang amu khalou hon khosung hi nave uvin e. Ti hi, tua hung suh pau Mantri pu hi, Mantri pu hi chu. Chan hitan te le. Tuni hall.